Humbanta haganupan, hata ni Tuhan ibuat humbani kitab Markus bindu 9, ayat 2 das hubani ayat 9. Ijon ibaca hanami sonon. Dob salpu onom ari iarahkon Jesus ma si Petrus, si Jakobus ampa si Johannes. Iboan ma sidea pulik hu atas dolok na ginjang. Mubah ma rupani ididah sidea. Marlinang-linang ma pakeianni, putih sahalian, seng dong sipanusi na boi mambahen sonai lopakni i atas tanoh on. Dob ai taridah ma bani sidea si Elias ampa si Musa marsahapi pakon Jesus. Jadi nini si Petrus ma marsahapkon Jesus, "Guru, dearni in hita ijon. Ipauli hanami ma ijon tolu sompou, sada Bamu, sada bani si Musa, anjaha sada bani si Elias." Ai seng iboto aha sihatahononni, ai mabiar tumang do sidea. Roh ma sada hombun manlinggomi sidea, anjaha tarbogei ma sada sora humbagas hombun ai na mangkatahon, "On do Anakku haholongan ni uhurhu, tangihon ma Ia." Anjaha sanggah na mangkawah sidea inggot, ise pe lang adong ididah sidea sobali Jesus rap pakon sidea. Jadi sanggah susur sidea hun dolok ai, ipalumba ma sidea, ase ulang ipatugah na nididah ni sidea bani halak, anggo seng ope puho Anak ni jolma in humbani na matei. Ai ma hata ni Tuhan na manyapa hita bani panorang on. Hita sisada haporsayaon, kuria ni Tuhan, anggo bani seminggu on mungkin i wall media sosialta, mungkin domma banjir dipenuhi halak na patugahkon pasal film Agak Lain. Sadari on pe, perikopta on patugahkon pasal Jesus na taridah songon agak lain. On peristiwa on isobut do transfigurasi Jesus. Hita sisada haporsayaon, peristiwa transfigurasi marupahon sada peristiwa ija Jesus ai ipasangap i atas dolok. Bohini minar, bahkan pakeianni ihatahon marlinang-linang anjaha igoki hamuliaonni do Jesus ai. Hita sisada haporsayaon, yakin do ahu anggo ihatahon Jesus markuasa, Jesus selaku halak na bujur, Tuhan na bujur, domma somalai hubanta. Kita sudah paham ketika dikatakan Yesus berkuasa, oh, itu berarti Ia do Tuhan na boi memiliki kuasa mengusir ganupan setan. Ia do Tuhan na markuasa paminumkon tao na marhaba-haba. Ia do Tuhan na markuasa dihut laho manompa bumi pakon tanoh on. Jesus markuasa. Jesus na bujur. Jesus yang baik. Kita juga sudah paham betul. Buei do mujizat halongangan na ipataridahkon Jesus sanggah Ia mangidangi. Na mapitung boi-boi gabe mangidah, na repat hinan boi homa gabe mardalan, na miskin boi homa itolong, na bujur tumang do Tuhan Jesus, ase boi paluahkon hita humbani buei sitarononta. Tapi anggo sonon, Jesus igoki hamuliaon. Jesus sebagai Tuhan na sangap. Aha ma artini ai hona mongonani pakon hita sonari on? Apa dan bagaimana kita menerangkan ketika kita mengatakan Yesus itu adalah Tuhan na sangap hu tongah-tongah ni goluhta on sonari on? Hita sisada haporsayaon, ijon boi ididah hanami marhiteihon perikopta on, paling tidak ada dua penekanan. Na parlobei, pasal peristiwa transfigurasi itandai nongkan marhiteihon na mubah do bohi ni Jesus, rupani ai, anjaha marlinang-linang ma pakeianni idahon. Jadi taganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sasintongni pasal bohi na minar, wajah yang bersinar, itu juga pernah kok dialami Musa. Sadokah 40 ari ia i atas dolok Sinai, marsidopak-dopakan do ia pakon Tuhan Naibata, marsahap-sahapi do homa ia pakon Tuhan Naibata pasal titah, pasal sonaha harosuh ni Tuhan na laho ipadaskon Musa hinan bani bangsa Israel. Dob konsi turun hun dolok ai, minar do bohi ni si Musa. Tapi taganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, menurut 2 Korintus 3 ayat 13, age pe minar bohi ni Musa bani panorang ai, halani marsidopak-dopakan ia pakon Tuhan, seolah-olah tertular wibawanya Tuhan, dob konsi dokah ia marsahapi pakon Tuhan. Tapi menurut 2 Korintus 3 ayat 13, sinar kemuliaan di wajahnya Musa satongkin dasa ai. Ase bani panorang ai adong do homa panrungkub na ibaen si Musa menutupi bohini ai, ase ulang ibotoh halak Israel antigan magou sondang ai humbani bohini. Tapi anggo sinar kemuliaan humbani Tuhan Jesus hita ganupan manongtong do ai. Halani ai berasal humbani hadirion ni Jesus, humbani hadirion ni na humbagas ai. Halani Ia do Anak ni Naibata. Sinar kemuliaannya itu abadi dan kekal. Ase ai do homa na gabe haporsayaonta marhiteihon na tiap minggu hita manjalo pasu-pasu. Na isuratkon songon bani 4 Musa bindu 6 ayat 24 das hubani 26. Ipasu-pasu anjaha iramoti Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Ise do Tuhan ai? Ia ma Jesus na itanda hita. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani ganup masa anjaha panorang, isondangkon Jesus do bohini hubanta. Idompakkon Jesus do bohini hubanta, ase hita haganupan jumpahan idop ni uhur, sonai homa dame na tarlobih na humbani Tuhan ai. Sonari bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bahat halak na manggoluh ibagas habiaranni. Hidup di dalam pusok ni uhur, cemas, resah, halani buei ni problem kehidupan na itaruhkon hita sonari on. Anjaha hita ganupan lang boi hatahonon sonari on, kehidupan lebih sulit daripada kehidupan masa lalu. Atau sebaliknya kita mengatakan kehidupan masa lalu lebih sulit daripada kehidupan sekarang. Halani aha? Halani setiap panorang adong be do homa kesusahanni. Halani ai hita ganupan, sada hal na penting tumang ibotoh hita, sonaha pe pardalanan ni goluhta, sonaha pe gulumbang na idompakkon hita bani panorang on. Sada hal na penting ibotoh hita, ibagas ganup persoalan ni goluhta on, sirsir do Tuhan Jesus manondangi goluhta on, ase ulang golapan hita ibagas na mandalani haganupan pardalanan ni goluhta on. Sirsir do Tuhan Jesus mandompakkon bohini, tanda Ia berkenan manonggor. Jadi lang pitah manerleng Ia, tapi idompakkonni do homa bohini. Dia memberikan perhatian penuh kepada kita, ase Ia manonggor, bahkan memahami, bahkan peduli bani haganupan pardalanan ni goluhta on. Ase bani hita haganupan na totap mandalani ari-ari ni goluhta on, janah sirsir totap mangkawah dompak Jesus, iahapkon hita do tongtong rasa ketentraman batin na sipata bergejolak halani paruntolonta. Boi do hita mangahapkon rasa tenang pikiran ini, walaupun sipata halani paruntolon, halani persoalan hidup kita bisa stres. Tapi sangap do Tuhan Naibata. Ai do na ididah hita marhiteihon perikopta on. Anggo pitah hita mambotoh paboa Jesus ai ma Tuhan na markuasa hansa, tentu kita akan takut berhadapan dengan Tuhan. Anggo pitah ibotoh hita paboa Jesus ai ma Tuhan yang baik, mungkin kita justru jadi manusia yang sepele, menganggap Tuhan itu bisa kita ototoi, Tuhan itu lemah, begitu ya. Tetapi dob konsi ibotoh hita sonari paboa Tuhan ai ma Tuhan na sangap, domma komplit ijai. Ijai do kuasani, ijai do homa habujuranni, janah boi do homa ia tongtong sirsir hadir i tongah-tongah sonaha pangahapta sonari on, ase sonaha hita boi tetap tenang, aman, damai menjalani kehidupan kita ibagas na marpangarapan rup pakon Tuhan. Ai ma na parlobei na boi ididah hita marhiteihon perikopta on hita ganupan. Na paduahon hita ganupan, bani momen transfigurasi ai, adong itangar sidea, susian na tolu ai, si Petrus, Jakobus pakon si Johannes, ai ma sada sora na mangkatahon: On do Anakku haholongan ni uhurhu, tangihon ma Ia. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sora ai tangkas torang do itujuhon dompak Jesus, lang dompak Musa, lang dompak Elias. Anggo idingat hita, sora na dos ai pertama sekali diperdengarkan juga ketika Yesus dibaptis. On do Anak na hinaholonganku. Hita ganupan, ketika dibaptis itu adalah awal dari karya Yesus. Tapi ijon, sanggah masa Ia ipasangap i dolog ai, ai ma sihol menuju akhir dari pelayanannya, yaitu i dolog Golgata. Artini ai hita ganupan, sora on na itangar sidea bani panorang ijai, itu merupakan penegasan kembali bahwa hanya Yesuslah Tuhan dan Juru Selamat yang tidak perlu disangsikan lagi. Halani ibagas Ia do hagogokon ni hukum Taurat, bahkan ibagas Ia do homa nubuatan para nabi dipenuhi. Jadi porini ididah hita ijon adong si Musa, adong si Elias. Ini juga adalah simbol. Musa adalah simbolnya hukum Taurat. Elias adalah simbolnya para nabi, bahkan nabi yang sangap, yang tidak mati karena dia pada akhirnya diangkat hidup-hidup hu nagori atas. Jadi hita ganupan, sanggah ipataridahkon ijon, adong Jesus, adong Musa, adong Elias, sasintongni lang laho mensejajarkan sidea na tolu on. Halani pada akhirni Elias pakon Musa magou do. Na tading ai ma Jesus ijai. Hita sisada haporsayaon, Musa dikenal orang Jahudi sebagai tokoh yang hebat ibagas na mambahen uhum Taurat, mengajarkan dan menanamkan nilai-nilai hukum Taurat, penegak hukum Taurat i tongah-tongah ni sidea dob konsi keluar dari tanah Mesir. Tapi mereka lupa, hukum Taurat bukan produknya Musa. Musa hanyalah perantara. Yang membuat hukum Taurat adalah Allah sendiri. Sonai ma homa si Elias on hita ganupan. Dia ini adalah tokoh yang hebat, na bani halak Jahudi bani panorang ai, boi melawan 450 nabi Baal. Karena sudah sebulan musim kemarau, martonggo ma ganupan nabi Baal on, tapi lang adong homa roh udan. Tapi ijin si Elias martonggo, mintor roh udan. Tapi sada hal na sihol ipatugah bani sidea bani panorang ai, Elias pe sasintongni pitah perantara. Na parohkon udan lang si Elias, tapi Tuhan Naibata do. Artini ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sehebat-hebat apapun manusia di dunia ini, yang dipandang manusia hebat sekalipun, bahkan dipuja oleh orang Yahudi, tidak ada apa-apanya ternyata di hadapan Yesus Kristus. On do hasangapon ni Jesus ai, sanggah Ia boi gabe Tuhan pakon Juru Selamat dunia on. Ase ihatahon ijon hita ganupan, tangihon ma Ia. Tangihon ma Jesus. Lang pala tangihon si Musa be. Sudah selesai tentang hukum Taurat. Sudah disempurnakan dalam Yesus Kristus. Lang be tangihon be homa pasal si Elias. Domma salosei pasal para nabi. Semuanya sudah dipenuhi dalam Yesus Kristus. Kalau begitu, jangan lagi dengarkan si Musa, jangan lagi kita semata-mata mendengarkan Elias, apalagi si Elisabet, gitu ya. Nah, tapi dengarkanlah Yesus. Dengarkanlah Yesus Juru Selamat itu sebagai Tuhan. Hata na domma gabe daging ai. Hata na sintong na domma isuratkon ibagas Bibelta on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, itu berarti ketika suara itu mengatakan, "Tangihon ma Ia," apapun yang dikatakan Yesus benar adanya. Jangan sangsi lagi. Apapun yang dijanjikan oleh Yesus, walaupun mungkin itu sulit bagi pemikiran kita, itu pasti akan terjadi pada waktunya. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, kalaupun saat ini, saat itu si Petrus ketika mendengarkan berita ini juga langsung berpikir untuk membuat kemah, sopo bani Jesus, bani si Musa, sonai homa bani si Elias. Karena apa? Karena dalam pikirannya, enak tumang au manonggor-nonggor na jenges on. Pangahapku damei tumang au boi adong mangidah sonon. Sai andohar sonin ma torus huahapkon, nini kan. Nah, si Petrus juga adalah orang yang sama dan melarang Yesus ketika Yesus mengatakan bahwa Dia akan menderita. Tapi ijin ihatahon Jesus, ijin homa si Petrus menarik tangan Yesus dengan mengatakan, "Ulang patugah ai. Janganlah sampai itu terjadi. Laho ho, bolis," nini Jesus bani si Petrus. Halani aha? Halani aha na ibagas pikiran Petrus tidak sesuai dengan pikiran Tuhan. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, baik untuk memikirkan yang jelek-jelek ataupun juga memikirkan yang indah-indah, kalau itu masih sejauh pemikiran kita, padaoh ma ai. Tapi parlobei tangihon hita ma sora ni Tuhan ai. Ganupan maningon tunduk bani cara pikir ni Tuhan, lang bani cara pikir ni hita jolma. Dengarkanlah Dia, itu berarti taatlah, percayalah. Tak boleh kita hanya sebatas kagum. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sada doding na mangkatahon, "Dengar Dia panggil nama saya, dengar Dia panggil namamu, dengar Dia panggil nama saya, juga Dia panggil namamu." Oh, giranglah semua. Oh, giranglah. Oh, giranglah. Yesus amat cinta pada saya. Oh, giranglah. Doding ai mangkatahon girang do hita, berbahagia do hita, minar do bohita torus, sadokah hita manangar sora ni Tuhan ai. Tapi Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, terkadang yang kita lakukan bukanlah mendengar suara Tuhan. Tetapi terlebih kalau kita mau jujur, kita terkadang lebih sering mendengarkan suara hati kita sendiri, kemauan kita sendiri. Ah, sedikitnya, Gak ada orang yang tahu kok. Ah, satorap on do hubaen sonon. Lang pala mahua ai, itu aja nya, ninta. Ketika ada problema dalam kehidupan kita tentang keuangan, kita, ada orang yang akhirnya mengatakan, "Ya udahlah, satongkin on huototoi ma hasomanku, ase dapotan pinjaman au. Satorap on, ya, hubuat ma ai hun laci atap pe dompet omakku." Bahkan sonari boi homa tawaran-tawaran dunia dengan pinjaman online yang kita anggap awalnya bisa mangurupi hita. Tapi dob konsi sahali ipake, terlilit ma torus, lang boi targalari. Sipata persoalan uang awalnya, tapi boi homa berdampak kepada relasi. Tak terbayar, kita jadi orang yang suka marah-marah. Tak terbayar, kita jadi orang yang suka bohong dan salahkan orang lain. Akhirni, hasangapon ni Tuhan Jesus ai lang taridah be i tongah-tongah ni haganupan pardalanan ni goluhta. Karena apa? Karena kita selalu lebih mendengarkan suara kemauan kita saja. Bahkan hita ganupan, sada kesaksian nantuari huidah hun YouTube. Kesaksian dari seorang pastor yang melayani pasangan suami istri yang lagi marah-marahan, lagi tingkat stres tinggi, karena ternyata istrinya sudah melihat suaminya 12 kali berselingkuh dengan pasangan yang berbeda. Boi bayangkon hita betapa stresnya inang on mangidah paramangonni sonai. Lalu dia katakan kepada suaminya dan di depan pastor ini, "Pastor, kalau sempat yang ke-13 kali itu angka sialnya itu. Itu berarti mati mando ia holi. Tapi paima ia mate, rahanan ma hanami marsirang," nini inang on. Marah hubani suamini, sonai homa ididah pastor on. Tapi bani panorang ai si suami juga mengatakan, "Sebenarnya aku pun gak mau seperti itu. Tapi kek manalah datang godaan. Naha ma hubaen," nini kan. Nah, akhirnya makin stres ma istrinya ini, sampai-sampai dia mengatakan, "Apa yang gak kulakukan terhadapmu? Secara jasmani aku sudah lalap ke salon, sudah lalap yoga, pakon na seterusni." Bahkan saking marahnya ia, hita ganupan, santabi ibukani bajuni i lobei ni pastor on. "Lihat, pastor, apa lagi kurangku secara jasmani? Sudah kupenuhi semua," nini kan. Dompak paramangonni on. Anggo pastor on domma tutup mata ma ia. Si istri membuka bajunya, si suami mengatakan, "Tutup." Buka, tutup, buka, tutup. Si pastor on sonon dassa. Berjam-jam mereka berkelahi. Akhirnya loja. Lalu si pastor ini tetap dalam berdoa, "Tuhan, rendahkanlah hati suami istri ini satu dengan yang lain." Si istri mengatakan, melihat anaknya yang sudah empat, sebenarnya itu sajanya keinginannya untuk bertahan dengan suami. Lalu dia mengatakan, "Aku sebenarnya masih cinta, tapi aku tak sanggup lagi untuk dikelabui dan dikhianati bani paramangonku on," nini. Lalu si suami pun mengatakan, "Aku pun sebenarnya sudah berupaya lah, tapi memang lang tarkahou au. Lalap do adong cara ni halak na manggoda au," nini. Lalu si pastor ini mengatakan, "Pak, mulai sekarang sampai seterusnya, kalau ada godaan, lari, jangan mendekat. Ulang ipaturut," nini. "Sadokah ho boi lari, lintun, lintun ma. Ulang ipadohor-dohor," nini pastor on. Lalu kemudian mereka diajak oleh pastor ini berdoa untuk saling merendahkan hati dan mengakui bahwa mereka sebenarnya masih cinta, tapi tidak lagi mau bisa bertahan dan tidak mau bertahan hanya karena saling menyakiti satu dengan yang lain. Dob konsi ai ihatahon pastor ai ma ibagas tonggoni, Iboto Ham do Tuhan, sonaha pardalanan ni rumah tangga on, ondos Bamu ma Tuhan. Ham ma na padomuhon sidea, Ham do homa na boi campur tangan, laho pajorehon haganupan na masa i tongah-tongah rumah tangga ni sidea. Amin. Kemudian dua-dua kembali ke rumahnya, marbete-bete memang awal-awalnya, tapi entah kenapa akhirnya mereka bisa damai. Dob konsi hunjai. Dan akhirnya ketika bertemu lagi dengan pastor ini, itu merupakan sebuah lelucon bagi suami istri karena mereka sudah dapat melewati hal-hal yang tragis i tongah-tongah rumah tangga ni sidea. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, au pe selaku pandita ongga do mandompakkon na songon ai. 5 tahun suami istri marsirang-sirangan. Bahkan ongga do suamini melapor kepada PMJ untuk menanya persyaratan bagaimana bisa kawin lagi. Ya, karena dia sudah membawa calon istrinya akan menikah lagi. Tapi dob konsi ipatugah syarat-syarat ni ai, entah kenapa tidak ada lagi sampai berita itu kepada saya untuk dipasu-pasu. Rupanya justru suami istri yang pertama tadi menjadi rukun kembali. Ya. Tadinya niat untuk menikah lagi, tapi ternyata balik kepada yang 5 tahun marsirang-sirang ai. Aha na sihol ihatahon hanami ijon hita ganupan? Selagi memang kita dalam kehidupan ini mendengarkan hati dan pikiranta dassa, ijai do gati terjadi, kita akan merasa kita mempunyai solusi dalam kehidupan kita dan kita anggap itu adalah solusi yang baik. Hape anggo sirsir hita manangihon sora ni Tuhan, ipasirsir Tuhan do solusi na sidearan, bahkan na tang sidearan bani pardalanan ni goluhta. Amin. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Yesus tidak mau si Petrus, Jakobus, Johannes tetap ada di atas gunung, tapi harus turun gunung. Lihatlah kenyataan hidup. Lihatlah pergumulan hidupmu. Jangan asik sendiri dengan ide-idemu yang tinggi, pengharapan-pengharapanmu yang tinggi. Anggo ai i luar Tuhan Naibata, tadingkon ma ai. Tapi hadapilah semua kenyataan hidup kita hita ganupan, marhiteihon hita na sirsir manangihon sora ni Tuhan, manangihon hata ni Tuhan ai. Belajarlah untuk tidak hanya mendengar diri kita saja, tidak hanya mendengar tetangga kita, bos kita, teman kita, sesama kita, atap sonari on mendengar suara uang, suara perpolitikan yang mengajari kita pilih ini, pilih itu tanggal 14 ini, ya. Lang. Tapi parlobei tangar hita ma sora ni Tuhan ai. Ase marhabisukon hita mamilih. Ase marhabisukon hita homa mandarabi solusi ni goluhta on. Ase ulang ianggap hita jumpah solusi, hape halani pikiranta do ai, justru lambin mambahen geor pardalanan ni goluhta on. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, nongkan ai Pak Wapeng pasingatkon, coba dulu sampaikan sebentar Inang Pendeta tentang Rabu Abu nini. Jadi peristiwa Rabu Abu na sihol homa ihorjahon hita bani tanggal 14 Februari on hita ganupan, ai marupahon pengajaran hubanta. Ase hita mulak use kembali ke titik nol. Menyadari bahwa kita hanyalah debu dan akan kembali kepada debu. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo ai domma iarusi hita, ipahami hita botul, paboa hita ai ma debu, tidak ada apapun yang bisa diandalkan dari kita dan sesama kita. Pitah humbani Tuhan Naibata ai do hita boi manggoluh, boi mandalani ari-ari ni goluhta on. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, domu hubani horja banggal na pansing bani panorang on, paima ilanjutkon hita use pardalanan ni goluhta on yang penuh dengan banyak lika-liku kehidupan ini. pandiloon Tuhan hu tongah-tongahta, ase ulang boratan hita mandalani goluhta on. Mari kita serahkan dan akuilah semua keberdosaan ni goluhta on. Keberdosaan dirita. Anggo ihatahon pandita holi, domma sasap haganupan dosamu. Aminkon hita ma ai. Ulang be idingat-dingat hita dosanta, dosa hasoman, dosa tetanggata, pakon dosa na legan. Halani ai boi memberati kehidupan kita ke depan yang punya tantangannya sendiri. HBN on, pandiloon hu tongah-tongahta, ase dob konsi isasap dosanta, jalo hita ma idop ni uhur ni Tuhan ai. Jalo hita ma dame na humbani Tuhanta ai, marhiteihon daging pakon daroh ni Jesus Kristus, ase imiliki hita goluh na bayu. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, mari datang dan rendahkanlah hati. Tetap kita libatkan Kristus di dalam kehidupan kita, agar apapun masalah dalam kehidupan kita dapat iatasi hita marhiteihon idop ni uhur, sonai homa dame na humbani Tuhan ai. Laho menutup ambilan on, mari kita sama-sama bernyanyi mengatakan, "Bersama Yesus lakukan perkara besar." Bersama Yesus lakukan perkara besar. Bersama Yesus tidak ada yang sukar. Bersama Yesus ada jalan keluar untuk masalahku, untuk masalahmu, untuk masalah kita semua. Sekali lagi, bersama Yesus lakukan perkara besar. Bersama Yesus tidak ada yang sukar. Bersama Yesus ada jalan keluar untuk masalahku, untuk masalahmu, untuk masalah kita semua. Martonggo hita. Tarima kasih Bapa, bani haganupan hata na boi ibogei hanami bani panorang on. Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami, Tuhan na sangap, na boi ipelajari hanami bani panorang on, na iaminkon hanami na totap manondangi hadirionnami, pardalanan ni goluhnami, ase sonaha boi totap iahapkon hanami, idaihon hanami idop ni uhur, sonai homa dame na humbamu. Tuhan, ajari Ham ma hanami totap ase mangandalhon kuasa Jesus Kristus, na totap mangajari hanami, na totap marsora hu bagas hadirionnami sada parsada. Ase Tuhan, aha pe na ijumpahkon hanami pergumulannami pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, boi soramu ai ma Tuhan na tongtong itangar hanami, ibogei hanami, janah ihorjahon hanami Tuhan, domu hubani harosuhmu. Ase jumpahan hanami solusi-solusi na tang sidearan i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhnami on. Tarima kasih Bapa bani haganupan hatamu, ajari Ham ma hanami totap marmalas ni uhur, lang mabiar, tapi totap mangkorjahon aha na gabe harosuhmu in Tuhan, marhiteihon na mangandalhon kuasa hata na humbamu. Tarima kasih Bapa. Sai Ham ma homa na mamasu-masu hadirionnami sada parsada, keluarga lepas keluarga, ase gokan dame sonai homa malas ni uhur ma homa hanami, ase marhiteihon hanami ai pe Tuhan, malas uhur ni pagori ni kuriamu on haganupan GKPS Simalingkar on, janah totap hanami sada ibagas Ham, laho mamuji pakon pasangapkon goranmu. Pasu-pasu Ham ma haganupan pimpinan majelis kuriamu ijon Tuhan, sonai homa haganupan majelis rup pakon keluarga, ase ibagas hanami na mangidangi pe Tuhan, totap soramu ai do Tuhan, na itangarhon hanami, janah taat hanami bani harosuhmu in Tuhan. ase ijumpahkon Ham Tuhan hanami selaku halak na totap mangkorjahon aha na gabe harosuh-Mu, na boi homa mambahen sonang uhur-Mu. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami haganupan rencana bani tanggal 14 Februari, secara khusus untuk pemilihan umum pe Tuhan. Ase Ham ma homa na mamasu-masu haganupan masyarakat Indonesia, laho memilih sipilihan ni Tuhan ibagas dame, jujur, janah tongtong homa memilih halak na mabiar hu Bamu Tuhan. Ase ise pe na tarpilih holi Tuhan, ai ma na humbamu, janah na peka bani soramu, janah marhiteihon ai boi homa kepemimpinan ni sidea, baik holi i tingkat pusat sonai homa i tingkat daerah pe Tuhan, boi iahapkon hanami damai sejahtera ai marianan i tongah-tongah ni hanami on haganupan. Tarima kasih Bapa, mamasu-masu ma Ham hubannami GKPS Simalingkar, haganupan gerejamu, sonai homa negara on, bangsa dan negara Indonesia on, ase tongtong hanami marmalas ni uhur ibagas Ham. Tarima kasih Bapa, ibagas goran Anakmu Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin.